Ayo, insert kita lagi. Mana cari chip ni? Kada pulo, telepon lah teman-teman dulu. Halo, Bunten, Mang. Ini, mau ada chip sedekah nggak? 1B aja lah, nggak apa-apa. Iya. 500 aja lah. Kalau ada 500 nggak apa-apa lah. Nah, aku cek lah dulu ya, sana ya. Ayo, masuk je ko. Buka lah tek lo. Iyo lah. Kalau agak mati tek kan tu. Hah? Masuk ka lewat lah. Mainan kah? Ah, lai gak padih tek mah. Nah, randah tek pisang lu. Hah? Eh, Perwin gua? Perwin gua? Hah? Kamu bet-bet deh gua mah. Bet, sang tinggi salai. Tinggi kateh, ya. Ha, ha, stek lai. La ilah, ya. Hai, taik lah. Habis pula dia ni. Ah, mana ni? Ah, cari dulu teman-teman lagi, telepon lagi kan. Halo, Bunten, A. Ini chipnya udah habis, ada lagi nggak? 200 saja nggak apa-apa lah. Oh, ndak ado. Mana nggak adanya? Ah, oke, oke. Iya. Ah. Ado lo, teh. Cari dah, tek lo. Kok kalua, kok ado, kai. Gimana nih, Bal? Udah berkembang chip kamu, Bal? Belum lagi, chip aku cuma 100 dulu, ah. Chip kamu berapa? Udah lumayan habis nih, Bal. Kita beli lagi yuk. Kita beli lagi. Serah lah, cara kamu lah. Halo, everybody. Ada chipnya ya tu? Deh, tibo lo paja ko, Bal. Aku pai mintak chip paja ko mah, Bal. Deh, yo, atang ko tadi mintak chip je ka awak mah dah. Wak kicek eh, chip wak abih nah. Rancak gitu mah. Ada sedekah tu? Chip-chip alu lah yang kuat caliak, yang apik mah. Kamu nggak ada sedekah kamu, eh? Nggak ada lagi. Mama hampir habis lagi, ah. Saya nggak ada. Lihatlah mamu, ah. Aku gitu juga mah, nggak ada chip tu, makanya aku keluar dari rumah aku, kan. Kan kamu kayak gitu, kalau ada chip nggak keluar, kalau habis chip keluar. Kasih juga lah aku sedikit, sedikit lah. Ndak ado. Habis lah. Ndak bacip den doh, ah. Baru pacar mangirim gua. Mana caranya kamu ni? Chip, chip, chip. Chip, chip. Wuhu. Hai. Ada yang beli chip? Tapi rami mah. Chip, chip, chip. Chip. Nak mau itu doh. Kini kok bali se chip boleh, Pak? Mantap juga tu. Kita bali aja lagi. Itu lah itu pitih untuk mambali chip sabe ah. Saya nggak ada pitih saya tu. Pitih aku lah tu untuk bali chip sabe ah. Tapi aku janji sama cewek aku minta ke dia. Apa kamu ni, baca cewek-cewek apa? Awak jawab ah. Ya, gimana lagi? Aku udah apa ni, udah janji banget sama dia. Samdik tu mah paralu cewek tu, kawan. Ya, aku lebih penting cewek aku daripada kamu. Bayu lo gayang, guys. Takut kemaluan lo. Takut lah, dang, ah. Dah balik-balik, Pak. Tak usah kan lah. Rancak lah balik. Rancak lah aku pergi sama pacar aku, ya. Weh, entah mah lidak, chip ko dapek lo 100B, kan bisa awak jua, dapek lo cewek dek chip tu mah. Ah, sudah lah, sudah lah, bali dah, bali apa lah. Dah, kau boleh lah. Deh, deh, deh. Ah, saya nggak kerja ngobrol dah. Nang ndak paralu doh. Ah, dah, terus, terus lah, ndak apa dah. Oi, chip ah! Mari lah! Mari lah! Diak, ada. Diak. Dia muka, Diak. Bali chip nyo dah, kupitih, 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 ha, dah lah. Ada Diak bali kah? Dah bali chip sabe dah. Sabe ah? Ya dah. Dah, lu cukuik dah? Lah, nah. Awak kan 10 lebih ni dah. Diak lah. Dah, dah pitih. Dah pitih tu, dulu sekolah suka pitih. Oh, iya. Malu tu mah dah, balik dah. Dah, Bang. Berapa Diak bali, Bang? 10 lebih dah. Bukan dah, Bang. Iyo dah. Kirim lah dah, payo lah. Lai di dia, iyo. 7823 dah. 7823. 9803 dah. 9803. Dah tu. Tak nak jatuh lah. Dah apa dah? Tapi teliang ko kah? Kurniawan dah. Oh, sering dia. Ada ko. Itu dia. Iyo lah. Spek ni dah awak iyo lah. Rasuk ni lah urang ah. Maaf, saya. Ah, lah dia. Dah lah. Sekarang ID dia. 1429. 1429. 0802. 0802. Ah, iyo dah. Lah duo tu lah, nak ketek tigo lagi ah. Ah, iyo dah, lah duo. Dalam mall kah? Iqbal Rede ah? Ah, iyo, Iqbal Rede ah, dah. Iyo, iyo, iyo. Bara deh? Sabe. Sabe ya? Ya. Ah, langsung ah, langsung dia. Ah, masuk dah, udah, mantap. Dia, hop, hop. Ah. Itu aman lo adalah. Iko lo, iya. Kini lah, dah kepiting-kepiting adalah. Sini dah. Ada gua. Ah. Yang perai nak dah, dah. Dah. Dah perai tu. Bisa dia. Jauh, ah. Dah. Sini dah. Pai lah dah lai. Perai dah ciek dah. Ko baru nak dah. Dah, perai dah, penting nak. Perai ni dah. Pai lah dah lai. 100 lah. Ongsi, ah. Iyo, pai lah dah, awak lah bacip mah. Ah, ini, ini, ini. Tak, tak, jadi, jadi, ah. Jadi dah. Ah. Ah, op. Ah. Penting dah bacip lah. Ada, sini dah. Ini dia. Oi. Eh, sorry, sorry. Pitih, pitih lebih dah kena ni dah, dia dah. Ini dia. Ada main dah. Jadi dah. Kalau tu, yo, yo, pai lah, pai lah. Batil ya? Yo, pai lah, pai lah, pai lah, pai lah. Yo, pai lah, pai lah. Kesang, Mak. Alai bal, login alai bal. Jadi, Pis, bali, sana ya. Bala. Belum jackpot tu mau deko bala lah. Udah tau. Padi mah pasti jackpot lah. Pasti tu. Pasti, Ado cari dong itu cek lu ah. Deh, cari dulu. Di manga lo nelpon eh, Pak. Kasih lah, Bu, sedekah dikit, ah. Sedekah beko lah, sedekah. Ku sedang dinaikan tiang, ah. Dikit ya. Ayo, beko-beko lah, ko. Dikit aja lah. Saba, tiang. Ko sedang dinaikan ko, tiang, ah. Cepat dikit ya, kasih aku ya. Yo, kalau naik ko den kaki ko lah. Ah, oke, oke. Kirim, tunggu ya. Kirim se tiang tu ka den. Oke. Di, manga lo nelpon-nelpon eh, Pak. Ah, tolak se lah, aku mau cewek tu dah. Ko, ko. Ndak ada cek kamu lagi, Bal? Ni dah hampir menurun lagi, ya. Ah. Ni sedang berusaha mau menaikin, ah. Di, manga nelpon-nelpon eh, ko, ah. Tolak aja. Tolak se lah. Apa cewek tu? Kawan aja lah, pada cewek tu apa, haram. Iya, iya, iya. Kok naik, wah, awak baliak cewek tu lah. Jadi, jadi, jadi. Eh, nelpon lagi dia. Di mana lah Ayang ni, ha? Katanya dia janji tu nak diangkat-angkat telepon aku doh. Di, kan ndak diangkat-angkat telepon aku, ah. Katanya janji mau hiburan gitu kan. Di mana nih? Atau main chip ya, mana? Turuik lu. Ang blokir lah paniau nah. Terus sama apa tu jadinya ni? Lanjut, kok sedang main chip, kok mana ado guno cewek tu, lele dang. Oh, begitu. Iya. Blokir dulu, nanti lah datang di rumah baru dibuka blokirnya, nggak apa-apa. Oh, baik, baik, baik. Ah, ya. Blokir ya. Ya. Lah habis chip ko baru paralu cewek tu. Baru ko dibuka nak. Dah ku blokir ah. Eh, liumu tabang-tabang, Pak. Ah, itu dia. Kan main chip dia kan. Ih, sakit hati lah aku. Ayang di sini kamu ternyata, kan? Ayang, di sini kamu. Aku telepon nak kamu angkat-angkat doh. Ya, aku lagi main chip, ah. Kamu jadi sama aku, kan? Kamu milih chip atau aku? Ndak cinta kamu sama aku, lai? Gak cinta aku sama kamu lagi. Aku lebih milih main chip. Ih, baa sih kamu, hapus lah ini, ah. Meresahkan chip. Itu jadi kamu chip tu haram. Mana ada? Ada chip haram kamu. Capek lah kamu lah jadi nampak baju aku lah hitam-hitam, kapel sama kamu, ah. Mana aku pergi sama kamu, mah? Cepat lah, baa kamu ko. Kamu lah janji, mah, yo. Ya, sudah ada janji tu lagi. Ya udah, kalau gitu kamu lebih mentingin chip daripada aku. Oke, fine. Thank you. Ya udah, oke, bye. Aku mau pergi dulu. Bye. Awas kamu. Oi, ka ma ko ah? Ka ma? Tanang. Aku mau pergi beli dia. Tanang lah, beli apa ni? Beli cewek atau beli ka teman kamu? Oi, awak kini banyak chip ko mah, jan baitu. Sudah ada sedekahnya tadi tu. Setek lah, setek lah, setek lah. Sikit lagi. Nah, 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 sekolah.